Һәр әсә балаһын күкрәк астында йөрөткәндә, уның дөньядагы иң бәхетле, иң уңышлы кеше булып, тормышта үз урынын табуын теләй. 1918 елның 5 февралендә Дүртөйле районының Миңеште авылындагы ябай бер йортта «Мин якты дөньяга тыудым» дип бер сабый тавыш бирә. Ата-әсәһе балаһына үз эшендә оста булып танылһын дигән ак теләктәр әйтеп, Назар дип исем куша. Ул сабый киләсәктә башкорт шигъриятенең иң сагыу йолдызларының береһе булып балкыясак. Ялкындан һәм хистән коелган шагыйрь булып. Көндүзгү эфирыбызды һеҙҙең һорауҙар буйынса төҙөлгән концерт дауам итә. Назар Нәжми шиғырына Заһир Исмәғилев яҙған «Тауҙар юлы» йырын тыңлағыҙ. Фәридә Ҡудашева башҡара. Башҡортостандың халыҡ шағиры Назар Нәжми яҙған йырҙар кемдәрҙе генә осраштырманы ла, кемдәрҙе генә ҡауыштырманы икән. Башҡорт шиғриәтендә хистәр батшаһы булып таныласаҡ әҙип 30-нсы йылдар аҙағында яҙыша башлай. Уның тәүге шиғырҙары 1937 йылда Республика газеталарында баҫыла. Тәүге китаптарының исемдәре лә Назар Нәжмиҙең киләсәк ижады менән ауаздаш. Беренсе йыр, икенсе йыр. Моңдар батшаһы яҙған шиғырҙарҙың һикһәндән ашыуы үҙ ғүмерен йыр булып дауам итәсәк. Уларҙың күбеһе халыҡ йыры юғарылығына күтәреләсәк. Аҡты ташып, аҡты ярһып ҡар һыуҙары. Шулдыр инде яҙҙың ташып яр һыуҙары. Аҡты беҙҙең ҡар өҫтөндә ҡалған эҙҙәр. Аҡты илап икәү бергә һалған эҙҙәр. Һин ғүмер ағыштарым, һин минең һағыштарым, һин минең шатлыҡ илем, юғалтыу табыштарым. Һин ғүмер ағыштарым. Когда я прочитал эти стихи, это был просто шок, потому что для того времени это было очень необычно. Чтобы в песне о любви ни разу не сказать слово «любовь». Һин ғүмер ағыштарым. Яҙҙар килә, яҙҙар китә, һыуҙар аға. Көндәр аға, айҙар аға, йылдар аға. Һыуҙарҙың да, айҙарҙың да, йылдарҙың да ағышынан эҙҙәр, ҡала эҙҙәр ҡала. Һин ғүмер ағыштарым, һин минең ағыштарым, һин минең шатлыҡ илем, юғалтыу табыштарым. Һин минең ағыштарым.
Мына инде тағы ерге қардар яуа Бүтән әмә туңған төслі қар астында Күндер аға, айдар аға, йылдар аға Ини күрәм айдар, йылдар қарашында Ин ғұмыр ағыштарым Ин минем ағыштарым Ин минем шатлық илем Юғалту табыштарым Ин минем ағыштарым Ин минем ағыштарым Кайдан килә йөрәктәрҙе өҙөр был моң? Кайдан башлана ла, кайдан көс ала? Йорт эштәре менән булышҡанда ла 4 балаһын йыр менән иркәләргә өлгөргән әсәһенәнме? Моңдан яралған, күптән инде бүрияһе булған атаһынанмы? Тыуған ауылында үҫкән һомғол буйлы ағастарҙанмы? Әллә мәңгелек йырын йырлап аҡҡан Ағиҙелдәнме? Моғайын, бар хистәр бергә ҡушылғандыр ҙа, күкрәккә һыймай, яҡты донъяға моң булып ағылғандыр. Иң беренсе тапҡыр Назар Нәжмине мин инде бала саҡтан уҡ күргәнем, иң беренсе тапҡыр. Жәй айы иде, июль айы иде, ыссы, туҙан уйнап тора иде. Һәм ауылда аҡ күлмәкле җиңсе сығынған, аҡ сәсле бер абый килә. Ҡыш бабай була инде дип аптырадым. Ҡыш бабайҙың саҡалы да бар, не саҡалы юҡ ул дип. Назар Нәжмиҙең тыуған төбәгенә булған мөхәббәте лә йыр кеүек, матур һәм тәрән. Кем генә булып, ҡайҙа ғына эшләмәһен, ниндәй генә бейеклектәргә күтәрелмәһен, ябай хәбәрсе, Мәжит Ғафури исемендәге Башҡорт дәүләт академия драма театры директоры, Һәнәк журналының баш мөхәррире, Башҡортостан Яҙыусылар союзы идараһы рәйесе, Башҡорт АССР-ның юғары советы депутаты Назар Нәжми күңеле менән Ағиҙел буйындағы миңештенең ябай ауыл малайы булып ҡала. Ҡырҙарымдың зәңгәр киңлегендә мин ҡанатлы, осҡан ҡош кеүек. Йөрәгемә әгәр ҡыйын булһа, әгәр күңелем булһа, буш кеүек. Һыуһағанда һалҡын шишмәләргә һыу алырға төшкән ҡыҙ кеүек. Йыр алырға ҡайтам ауылыма, унан йомарт ерҙә юҡ кеүек. Шунда ғына күк ҡоштарҙың да һайрағаны мең-мең көйҙәргә. Юҡ, мин шағир була алмаҫ инем. Әгәр тыуһам, башҡа ерҙәрҙә. Назар ағай үзенең туған яғында һәр бер мәсьәләне күрергә тырышты инде. Халыҡ нисек йәшәй, фирмада эшләү условиялары, механизаторларың нисек, менә шундай тәртиптә. Ул җитәксегә теге калышчылар әйткән сүзләрен, ҡайсы берләрен фамилиясыз ғына җиткерә бит инде. Бөтөн әйбергә дә критичен ҡарады инде ул булай. Мин шағир дип тормады. Назар Нәжмиҙең шиғырҙарын тәүге тапҡыр уҡыған кеше лә уларҙың йырлап тороуына иғтибар итә. Шул шиғырҙарға нисек көй яҙмайһың инде? Республиканың билдәле композиторҙары уның йөрәк емештәренә кемуҙарҙан йырҙар яҙа. Уларҙың исемдәре башҡорт мәҙәниәте биттәренә алтын хәрефтәр менән яҙылған. Заһир Исмәғилев, Хөсәйен Әхмәтов, Нариман Сабитов, Шамил Ҡулбарисов,
Рим Хәсәнов. Уттар хүнде, йондызлар да хүнде. Таң нурында йөзә болыттар. Хүнһен, уттар, йондызлар да, миндә әле хүнмәс өмет бар. Һиңә тагы мин бер киләм әле, йондызларда минең эшем юк. Һине тагым мин бер күрәм әле. Һинән башка һөйер кешем юк. Шигырьләренең җырга әйләнүе бик табигый. Чөнки аның һәрбер шигырендә җырга әйләнгән һәрбер җырында аның менә шушы бер хикмәте бар. Рим Хәсәнов ул инде шул хәтле әлбәттә табышканнарлар, югары шигърият менә аларны халыкка танытты. Алар искермәй торган җырлар һәм җыр сәнгатенә, башкорт татар җыр сәнгатенә алар бөтенләй яңа төсмерләр истәделәр, яңа ахаңнар истәделәр. Minən başqalar Yine dağın min bir kiləməli Bir kimdələ minin işimi yox Yine dağın min bir kurəməli Dinen başka geçim yok. Мы сотрудничали, я бы сказал, не очень легко. То есть мы писали песни требовательно очень. И, может быть, поэтому они не сходят до сих пор. Назар Агай был поэтом высочайшего полета. Никогда Назар Агай ни о каком литераторе, о композиторе, он никогда не говорил плохо. Он говорил с юмором, он мог где-то не осуждать, а критиковать, да? Назар Агай во мне остался с озорным блеском в глазах. Ну, вот таким он остался и живет во мне до моего конца. Йондызларда кабат кабындылар, кабат янды уттар өйләрдә, янударым көюдәрем менән алыштырып төнді көндәргә. Һиңә тагы мин бер киләм әле, йондызларда минең эшем юк. Һине тагы мин бер күрәм әле, һинән башка һөйер кешем юк. Юк, юк. Һине тагы мин бер күрәм әле, һинән башка һөйер кешем юк. Юк, юк. Шагыйрь йөрәгендә нимә кайнаганын, уның сәер кылыктарын аңлавы кыен. Нәҗметдин улы Назар дөньяның барлык әсе-сөсөһен үз елкәһендә татыган. Бөек ватан һугышы дип аталган гәрәсәттең уртаһында йөреп,
Нисә тапкыр үлем менән күзгә күз очрашкан кеше. Бомбалар шартлаган, автомат тавышы тынмаган ердә нисек күңеле катмагандыр. Ул гомере буена йөрәк кылдарын өҙөр сиккә еткерерлек моң менән һугарылган әсәрҙәр ижад итеүсе булып кала. Ак кайындар, Уралым кайындары. Был яктарга кайдан килдегез? Туган Уралымдың киртләс таударына нисек мендегез? Юк, һеҙ әҙәм балалары түгел. Бер килергә, берсә китергә. Ер һәм ҡояш бына ошо ерҙән урын биргән һеҙгә үҫергә. Ошо ерҙә туған ата-бабам, ошо ерҙә туып үҫкәнмен. Ак айындар һеҙҙең менән бергә Ағиҙелдең һыуын эскәнмен. Шунан да бармы ҙур яҡынлыҡ, бер туғандар ер һәм һыу аша. Беҙҙең туғанлыҡтың тамырҙары шул ер һыуға килеп тоташа. Аҡҡайындар, ниндәй милләттәнһеҙ? Бындай һорау ахыры алйытса, һеҙ башҡортса япраҡ яраһығыҙ, йырлайһығыҙ кеүек башҡортса. Һеҙ бер төрлө милләттән дә түгел. Һәр халыҡтың һеҙ ер туғаны. Сикләнеүҙән йәки сик белмәүҙән һеҙ юғары, һеҙ бик юғары. Һеҙ ғорур һәм һеҙ киң күңелле. Бөйөклөк тә шунда түгел. Тамсылар, тулҡындар, көтөлмәгән ямғыр, ер һәм йыр, көтмәгәндә, ҡарҙар яуа, көҙгө һуҡмаҡтар, яҡты күҙҙә. Назар Нәжмиҙең 20-нән ашыу китабының исеме лә күп нәмә тураһында һөйләй. 20-нсе быуаттың 2-нсе яртыһында, социализм осоронда, бөтә ил менән коммунизм төҙөгән дәүерҙә Назар ағайҙан урра илһөйәрлек менән һуғарылған шиғырҙар яҙыуын һораған кешеләр ҙә булғандыр. Ләкин ул хис кешеһе. Уның ижады ялған илһөйәрлектән азат. Башҡортостандың халыҡ шағиры Раул Бикбаев әйтмешләй, һуңғы шаҙра шағир. Күптәрҙе бит заманалар артыҡ шымартты. Назар ағай ҙа ике йөҙлөлөктөң тамсыһы ла булманы. Тураһын әйтте. Көлһә, тауҙар ярылып китерлек итеп ҡысҡырып көлдө. Һәр кемгә фекерен асыҡтан-асыҡ әйтә килде. Талантлыны талантлы тине, талантһыҙҙы мөтәшағир тип көлдө. Ул беҙҙең башҡорт әҙәбиәте, шиғриәтебеҙ өсөн сағыштырып әйткәндә Лермонтов дәрәжәһендәге шағирыбыҙ. Лирик шағир булараҡ Есенинды яраталар. Уның һуҡмаҡтары тарыраҡ. Назар ағай ҙа философия, донъяға фәлсәфи ҡараш юғарыраҡ, киңерәк. Ул башҡорт донъяһы менән бөтә донъяның һулыштарын бергә бәйләй. Кешеләр үҙҙәрен түгел, ә идеяны яҙалар ине. Шиғыр айырым, үҙе айырым була торғайны. Аның бергә ҡушылып барды, икеһе бергә. Ул ысын шиғриәткә ҙур талап менән ҡарайны. Исеме сыҡҡан шағирҙәргә лә аның мөнәсәбәте бик һәйбәттән булманы. Бер нисә шағирҙы ул гидропоник шиғырҙар яҙа тип әйтә торғайны. Тамырһыҙ ваҫылынып торған теге үҫемлек бар бит, гидропоника. Шуның һымаҡ. Бына шул талапсанлығы менән бәлки ҡырыҫта күренгәндер. Ул системаға яраҡлашманы бер ваҡытта ла. Теге системаға аларҙың рамкаһына һыйманы. Аның шәхесе ҙурыраҡ, киңерәк ине.
Кайбер китаптарыннан аның теге крамолга эзләп басылып сыккан китаптан кайбер битләрен ертып ташлаганнар. Әле һаман да асылмаган бер хымак тораһың бүре дигәнрәк бер фикер әйткән. Теге бүренең горком секретары неге өлкә комитетына ялу язган, менә бүрене хурлап яза дип. Хәзер көлке әлбәттә. Менә шундай замандарда без яшәнек. Берәүләр мин ватанды һөям, мин ердең хуҗаһы дип кычкыралар. Әмма һинең коры һөюең яки хуҗа булып бөергә таянып торуың илгә, кешеләргә ниндәй шатлыктар өстәй әле. Икенче төр шагыйрьләр ердең хуҗаһы булу туйгыһын кыскырып игълан итмәйдәр. Ошо туйгы менән арбайдар, канатландыралар. Назар Нәҗми икенче төр шагыйрьләр рәтендә. Мустай Кәрим РСФСРның дәүләт премиялары лауреаты. Башкортстандың халык шагыйре Салават Юлаев исемендәге дәүләт премия лауреаты. Назар, һин халкым дип кыскырып яшәмәнең. Әмма бөтә гомреңде халкыңа багышланың. Кәтибә Киндя Булатова, Башкортстандың атказанган мәдәният эшмәкәре, шагыйре. Ул гашык шагыйр. Ергә, кешеләргә, табигатькә гашык. Уның йырдары ла, моңдары ла, хыялдары ла мәңгелек яшьлек, мәңгелек мөхәббәт һәм мәңгелек яз турагында. Заһир Исмәгыйлев, СССРның, РСФСРның халык артисты, Салават Юлаев исемендәге дәүләт премияһы лауреаты. Тураһын әйткән туганына ярамаган. Тура һүҙле, бәхәсләшергә яратыусы, матбугат биттәрендә уҫал сығыштары менән билдәле Назар Нәжмиҙе лә күп шағирҙарҙың яҙмышына хас һынауҙар, кәртәләр урап үтмәй. Бер ваҡыт уның шиғырҙарын баҫмай башлайҙар. Күңелендәге хистәре йөрәгенә һыймай тышҡа, кешеләргә ашҡына. Ләкин уларға барып етмәй. Бүген миңә әйтеп кайтардылар. Мин ирештем калай Моратка. Шигырьләрем дөнья күрер өсөн торагыз икән сиратта. Берегез дә миңа сират көтеп килмәнегез тыныс яй гына. Кешеләргә касан сират көтеп килә шатлык, килә кайгылар. Сират көтеп киләмени илһам, һөю, нәфрәт, давыл һәм яшен. Шигырьләрем, һеҙ бит йөрәк ҡаным, һеҙ иманым минең, күҙ йәшем. Ни өсөн һуң сират көтәһегеҙ? Миңә дан йә икмәк өсөнмө? Хаҡығыҙ да һеҙҙең шул ғынамы? Кәрәгегеҙ дә шул тиклемме? Китегеҙ һеҙ. Йүнһеҙ булһағыҙ да, булығыҙ һеҙ. Ғорур Исмаһам. Икмәклек һеҙҙән башҡа табылыр. Мин ас тормам һис ҡасан. Китегеҙ һеҙ. Һеҙҙән башҡала бит күптәр тора бында көрһөнөп. Шағирҙәр ҙә, беҙ бит кәрәгенән артығыраҡ буғай. Үрсенек. Назар Нәжмиҙе замандаштары тәбиғәттең үҙе һамаҡ, йә болотло, йә ҡояшлы ине тип хәтерләй. Бер ҡараһаң, сабый кеүек бер ҡатлы, икенсе мәл тәрән аҡыллы, аҡһаҡал. Назар ағайҙың аҡылы, уның әсә, ҡайындар, ҡапҡалар, йыр тураһында баллада, дуҫ тураһында 11 йыр, күлдәк, иблис, Урал поэмаларында бигерәк тә асыҡ сағыла. Урал поэмаһы ил тураһында, халыҡ тураһында, тел тураһында, заманыбыҙ тураһындағы бер роман кеүек. Беләһегеҙме, ул беҙҙең Ишмулла Дилмөхәмәтовты күҙ уңында тотоп яҙған. Америкаға барып йөрөгәндә үҙенең шунда яҡташын осрата. Был яҡташы еңел тормош эҙләп шунда китеп, шунда йәшәй бара икән. Һәм шунда һөйләшә башлағас, был уның илен онотоуы, шундағы байлыҡты күреп тә,
ярлы яшәүе, меткин булып яшәүен аңлай. Һәм уга мондай шулай дип әйтә. Әгәр дә һин ысын башкорт икән, йырлап күрһәт миңа Уралды ди. Җавап бирә алмас, ул әйтә, ул һин бөтенләй башкорт түгелһең дигән бик катгый карар чыгарып, аның йөзенә бәреп әйтеп куя. Менә был шундай зур табыш шагыйрь өчен. Был Назар агайдан башка мондай табышты күргәнем юк. Йырды ниндәйдер символик дәрәҗәгә, ил, тел, халык дәрәҗәсенә йырды күтәрү. Назар агай башкорт шигъриятенә ниндәйдер яңа юллар үткән кеше. Башкорт шигъриятендә бик күзгә салынмаган, документаль рәвештә язылган, әле яшәп яткан тере кешеләр турында язган поэмалар бар. Мәсәлән, Ике Золайха дигән поэмаһын алыгыз. Шигъриятта ошондай фаҗигаләрне күрһәтү, шигърият дәрәҗәсенә күтәрү бик авыр эштер дип уйлыйм. Ниндәйдер сер бар, уйланырлык, күңелеңә һеңерлек серләр бар. Моны бит шигырьнең бөтен мәгънәһе, бөтен хикмәте шундалыр дип уйлыйм. Башкортстанның халык шагыйре Назар Нәҗмиҙең яҙғы йыр, хуш хәйруш, саҡырылмаған ҡунаҡ, егет егетлеген итә тигән тәүге пьесалары, һуңыраҡ яҙылған гармунсы дуҫ, күршеләргә ҡунаҡ килгән, ҡыңғыраулы дуға, әтәмбәй пьесалары барыһы ла Башҡорт дәүләт академия драма театрында ҡуйыла. Назар агайның драматургияһын инде әйтеп тораһы түгел, күптәр беләләр. Ғәжәп, тынғыһыҙ, бөтөн нәмәгә лә борсолоп ҡараған сәйәсмән икәнлеген дә менә күрәһең шунан. Ул мәсәлән, элекке Коммунистлар партияһы политбюроһының секретары Яковлевка, Александр Яковлевка хат яҙа. Шунда ул милли мәсьәләләрҙе, әҙәбиәт мәсьәләләрен шундай киҫкен итеп күтәрә. ЦКның секретарына кем беҙҙең яҙыусыларҙың яҙғаны бар хатта. Был бигерәк тә үҙенең иле, үҙенең тыуған ере тураһында ныҡ борсолған кеше ҡулынан ғына килә торған иш. Назар Нәжми бөйөк әҙиптәр Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Алишер Наваи поэмаларын, Рәсүл Ғамзатов, Ҡайсын Кулиев һәм башҡаларҙың шиғырҙарын башҡортсаға тәржемә итә. Бына Назар ағайҙың йырлап торған теленең бүтән искәлектәрен һаҡлап, башҡа телдәргә тәржемә итеүе бик ауыр тиҙәр. Йәшлек урамдары, тулы хыялдары, беҙ шатлыҡҡа туймаҫ иҫәрҙәр. Өфө йүкәләре беҙҙең хаҡта ла әле. Япраҡ яра-яра һөйләрҙәр. Ул шиғыр 46 йылда Берлин шәһәрендә күңелгә килде ди. Нисек килгән? Суғыш бөткәс 45 йылда Берлин урамынан китеп барабыз ди. Бер урамға килеп сыҡҡандар, ике яҡта юкә ағашлары үсә ди. Мен дей Уфадағы кебек үземне хис иттем ди. Күз алдына китергәсендә 41 йылда суғышҡа киткән, 45 нисә йыл туған яғын күрмәгән бит. Күңелендә йөрөткән 60 нисәнче йылда гына яҙған бит инде ул шиғырны. Һөйөү тойғаһына нисә кисереш хас икән.
Нисәү булһа ла, уларҙы шағир моңға һалған. Назар моңына. Скрипка, аккордеон, пианинола уйнап, иҫ киткес моңлы йырлаған Назар Нәжми әле сәнғәттең башҡа юлын һайламаған. Юҡһа, ул яҙған үлемһеҙ йырҙарҙы кем ижад итер ине? Ғүмере буйы мөхәббәт тураһында яҙған Назар Нәжми заманы өсөн бик һуң өйләнә. 47 йәштә. Ауылда йәнәтеп йөрөгән ҡыҙы уны «һин шаҙыра» тип битәрләп, хистәрен ҡабул итмәй. Бәләкәй сағындағы сирҙән ҡалған шаҙралығы тураһында һуңынан ул уйынлы, ысынлы, әллә күпме шиғыр ҙа яҙасаҡ. Ләкин йәш шағирҙың нескә күңеленең яралары оҙаҡ бөтәшә. Бер ваҡыт халыҡ шағире Рәшит Ниғмәтиҙә ҡунаҡта саҡта Назар ағай ғаилә альбомында Флорида исемле ҡыҙҙың фото һүрәтен күреп ҡала һәм «Кем инде был ҡара аҡ ҡошҡай?» тип ҡыҙыҡһына. Ана шул ҡара аҡ ҡошҡай уның ғүмерлек юлдашы, мәңгелек сазына әүерелә. Это было очень романтическое у них знакомство. Они уехали на озеро Шамсудин. Там папа, конечно, любил в себя маму. Она всегда рассказывала, как он пел. У него же был певческий голос. Там он маму, конечно, покорял своим итальянским бельканто. Между родителями было почти 20 лет разницы. По тем временам это была неслыханная вещь. Как-то в семье не было принято. Знаете, ни сюсю, ни любовь, ни морковь, ни это. Но после того, как папа умер, мама не прожила год. Она просто не хотела жить. Она посвятила свою жизнь моему отцу. Папа никогда не скрывал своих политических мировоззрений, своих мыслей по поводу всего того, что происходит в стране. И те действия, которые папа не совершил в своей жизни, благодаря матери. Ҡара муйыл сәскәһендәй ап-аҡ һинең йөҙҙәрең, ҡара муйылдай ҡап-ҡара, сөм-ҡара шул күҙҙәрең. Муйыл ап-аҡ сәскә ата һәр йылды яҙғы мәлдә, бер ваҡыт һинең күҙҙәрҙә аҡ сәскә аттым әллә. Мне, конечно, выпало, наверное, такое огромное счастье быть единственным поздним ребенком своего отца. А счастье выпало в том, чтобы получить вот такую, знаете, безраздельную, безграничную, неимоверную вообще отцовскую любовь, вообще, которую только, наверное, может мужчина любить женщин. Но то спартанское воспитание, которое я получила при всем при этом, отец был очень строгим человеком, очень требовательным. Он, прежде всего, был палач для себя, вы понимаете, потому что многие знают, что он писал стихи по 20 лет, возвращался и так далее. Такие же требования были ко всем членам семьи. Это был такой момент, когда выдирали уже готовые страницы из изданных произведений, да, как спектакли отменяли и так далее. И он однажды мне сказал такую вещь: «Я бы застрелился, если б не ты». Ты, говорит, тогда была очень маленькая. Я всегда удивлялась, когда читала его стихи о том, как он не боится быть абсолютно голым, нагим, обнаженным. Это ведь надо иметь очень большое мужество. Он не был святым. Он был обыкновенным, необыкновенным человеком. Ҡара диңгеҙ зәңгәр күҙҙәрең менән, мин үтәм һинең тылсымлы зәңгәр эҙҙәрең менән. Аҡ яллы тулҡындарыңа атланып еләм кеүек, хыялдарымдың ярына мин барып менгән кеүек. Һиндә донъямдың тынғыһыҙ бәхетле сәғәттәре, ҡуанһам да, юанһам да, һиндәлер сәбәптәре.
арбаны мине диңгездең зәңгәр сердәре тиһәм, ул сердәр минең кызымдың зәңгәр күзләре икән. Я так люблю своего отца и так горжусь им. Но почему-то при жизни я никогда ему этих слов не сказала. Да, вот не принято было в нашей семье. И вот, наверное, вот сегодня я, наверное, говорю ему эти слова любви. Шагыйрьләр ердә тыуһалар да, ер кешеләре түгелдер тим. Улар илаһи моңдар илендә яшәй. Назар Нәҗми дә без ябай ер кешеләре күрмәгәнде күрә, ишетә һәм һиҙә. Уның күңеле иртәнге ысыҡ кеүек, матур да, нескәле, нәфис тә. Бөтәһе лә һуңлап килде миңә. Яҙмыш йөрөнө гелән шаяртып. Һуңлап килде йәшлек, килде шиғыр, йәшлегемдәй сәсен ағартып. Әллә нисек үтте һөйөү юлым. Ул хыялый, бырма юл ине. Йән тетрәтеп килде, ысын һөйөү. Килде, ләкин инде һуң ине. Артык һуңлап аңлай башланым мин. Яшәү серен, тормыш юлдарын. Кайда барма һәр саҡ ашыҡтым мин. Ләкин үҙем һәр саҡ һуңланым. Ирештем дә күп моратыма. Хәҙер башҡа миңә ни кәрәк? Тик бөтәһе һуңлап килде миңә. Мин туғанмын ахыры, иртәрәк. Һуңғаһалар кеүек. Нишләһәм дә һуңғаһалар кеүек. Һуңғы кеүек был юл йөрөүем. Шул юлдарда күпме кешеләрҙе булған икән һуңғы күреүем. Һуңғаһалар кеүек һуңғы хатам, гүя һуңғы тәүбә ителде. Шатлыҡтарым ысын шатлыҡ кеүек, ҡайғыларым ысын шикелле. Һуңғаһылыр йөрәк яраларым, күҙ йәшемдең ынйы бөрктөгө. Һуңғы тапҡыр аңдып тора төҫлө дошманымдың һуңғы этлеге. Бөтәһе лә һуңғы булып ҡалһын. Үтелгән юл булмай һуңғыһыҙ. Юҡ, күңелем, алдан фараз итмә. Әйтелмәгән әле һуңғыһыҙ. Республика етәкселеге бөйөк шағирыбыҙҙың исемен мәңгеләштереү өсөн барыһын да эшләй. Миңештә ауылында йорт музейы ойошторолған. Дүртөйлө ҡалаһындағы башҡорт гимназияһы 2008 йылдан Назар Нәжми исемен йөрөтә. Ҡала баҡсаһында һәйкәл ҡуйылған. Шағирҙың һуңғы төйәге лә һәр ваҡыт ҡаралған, тәртиптә тотола. Башҡорт әҙәбиәтенең алтын бағаналарының береһе Назар Нәжмиҙе Дүртөйлө районы, Башҡортостан халҡы ғына түгел, Татарстан уҡыусыһы ла үҙ итә. Уның әҫәрҙәрен туғандаш, ҡан күршеләр ҙә яратып уҡый. Зур хәрефләр белән языла торған бейек шағирләребезнең берсе, ул үзенең шиғрияты белән иң элек башҡорт шиғриятын бер башҡа күтәргән шағир. Назар ағаның шиғырға белгән мөнәсәбәте ул башҡаларҙан бик ныҡ айырылып тора. Менә мин күпме генә уҡысам да, Назар аға шиғырның төшөн, үзәген, ниндейҙер бер тамырын тапмаса, бер хикмәтен тапмаса, ул шиғырны язмай торған иде. Аның ярата торған бер сүзе бар иде. Высокая боль
высокий бойлы булырга тиеш шигырда. Ул әгәр дә бәгыреңнән оргылып чыкмаса, ул фикерме, хисме, ул чын шигырь була алмый. Ул җиңел язмады шигырьләрем, тырыша, интегә, менә шушы Назар Нәҗми дәрәсәсеннән төшмәскә тырышып язды. Йөрәк шагыйре. Моңдар батшаһы Назар Нәҗмиҙең бөйөклөгөн һәм баһаһын без, уның дәүрендә яшәгән кешеләр, мөгаен аңлап та еткермәйбездер. Алыстагы кояш ныграк йылыта тиҙәр бит. Без яшәгән ошо заман, бөек шагыйрь заманы, Назар Нәҗми заманы. Үзе шагыйрь 2 тапкыр яшәй. Бере кабергә кергәнсе, икенчесе халык күңелендә яшәй. Ул халык күңелендә яшәясәк булудан буынга. Назар Нәҗми иҗаты тураһында үз барганда, ирекһездән Пушкинның һәйкәл шигырындагы шундай юлдар искә төшә. Я чувства добрые лиры пробуждал. Назар Нәҗми шулай ук кешеләр күңелендәге матурлык хистәрен уятып яшәне һәм үзенең күңел матурлыгын өстәне. Был иҗады оның үлемһеҙ иҗат. Ул кайһы вакытта үзенең мәкаләләрен яки шигырьләрен иң башта миңә укытып ала торгайны, фикереңде әйт, хуплаһыңмы юкмы дигәндәй. Әлбиттә, бага уның мохтаҗлыгы ла булмагандыр. Назар Нәҗми һуң инде минең әйтеүемсә төзәтеп ултыра торган кеше. Ләкин уның ошонда ышанып каравы, яла мөнәсәбәте минең өчен әлбиттә бик кадерле. Чөнки ул бик улуг зат, шөһрәтле зат. Безнең өчен, башкорт халкы өчен ул гениаль лирик, йөрәк шагыйре. Башкортостандың халык шагыйре Назар Нәҗми иҗат кешеһе буларак һәр вакыт икеләнә. Үз-үзенә һорауҙар биреп, яуап эҙләй. Иртәрәк тыугам, яратып туя алманым дип тә хафалана. Ләкин, Назар ағай, без һеҙҙән һуң килгән быуын, йырҙарығыҙҙы тыңлап, әҫәрҙәрегеҙҙе уҡып, һеҙ был донъяға нәҡ ваҡытында килеп, үҙ һүҙегеҙҙе, шағир һәм шәхес һүҙен ваҡытында әйтергә, көс һәм батырлык тапҡанһығыҙ тибеҙ. Һеҙ был донъяға юҡҡа килмәгәнһегеҙ. Башҡортостан тигән хозур төбәктә үҙ йондоҙығыҙҙы мәңгелеккә ҡабыҙғанһығыҙ. Ҡабатланмаҫ, яныуҙан һәм хистән ҡойолған йондоҙығыҙҙы. Ҡайҙа барма ерҙә матурлыҡтар, бел шул ерҙә тыуып үткәндәр. Беҙгә ҡәҙәр ҙә бит ергә күпме килеп киткәндәр. Һәр кемгә лә бирелмәгәндер ул йәшнәү күкрәүҙәргә тиң ғүмер. Был донъяға беҙ килгәнбеҙ икән, юҡҡа түгелдәр. Был донъяға беҙ килгәнбеҙ икән, юҡҡа түгелдәр. Берүк ҡояш аман ҡараһа, берүк булмай заман елдәре.
килгәнбез икән, юкка түгелдер, был дөньяга без килгәнбез икән, юкка түгелдер. Бездә